Дзӕуджыхъӕуы цӕуы профессионалон дӕсныйады чемпионат, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы студентты хсӕн. Схуыдтой йӕ «Абилимпикс». Цӕгат Ирыстоны цӕуы дыккаг хатт. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ерыстӕ фӕсивӕдӕн хорз ахъаз сты. Фадат сын вӕййы куыст ссарынӕн. Фидӕны специалисттӕ ма цымыдисаг уымӕн сты, ӕмӕ дзы райсынц ног зонындзинӕдтӕ. Байхъусӕм нӕ уацхӕсджытӕм. Цыфӕнды механизмтимӕ Ярослав Евсюков ӕнцонтӕй архайы. Иннӕты ӕмхуызон ахуыр кӕны автомеханикыл, кусы, йӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕны. Фыццаг бакастӕй иннӕтӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Ис ӕм ӕрмӕстдӕр иу хицӕндзинад – фыццаг хуызы сӕкӕрниз. Фӕлӕ ӕрыгон лӕппуйы уый дӕр нӕ уромы. Йӕ дӕсныйад зӕрдӕйӕ равзӕрста ӕмӕ йыл ӕй нӕ ивы. Ныридӕгӕн дӕр Ярослав цыфӕнды машинӕ хайгай ӕнцонтӕй равзардзӕн ӕмӕ сцалцӕг кӕндзӕн. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыст тынг уарзы. Чемпионаты архайынмӕ зӕрдиагӕй сразы ис. Во-первых, оно мне дает практику. Фыццаджыдӕр ацы ерысты мӕ фӕлтӕрддзинадыл хуыздӕр бакусдзынӕн, фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсдзынӕн. Иннӕтӕм кӕсгӕйӕ бирӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ базондзынӕн. Ӕз та уарзын ног исты фенын, базонын, стӕй дзы мӕ куысты спайда кӕнын. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны хсӕн профессионалон дӕсныйады чемпионат республикӕйы дыккаг хатт сарӕзтой. Ацы аз егъаудӕр ӕмӕ стырдӕр у, зӕгъынц йӕ аразджытӕ. Уыимӕ канд архайджытӕ фылдӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма цы дӕсныйӕдты сӕхи фӕлварынц, уыдон дӕр. Ацы аз конкурсмӕ ссыд фӕндзай адӕймаджы. Сӕхи фӕлварынц алы дӕсныйӕдты, ам сӕ компетенцитӕ хонынц. Сты дӕс. Се хсӕн хилдасджытӕ, хуыйджытӕ, механиктӕ, дзулфыцджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ, ирон чъиритӕ фысджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы ахуыргӕнӕндоны командӕты уӕнгтӕ ӕвдисынц, цӕуыл сахуыр сты, уый. Фылдӕр компетенциты чи рамбула, уый уӕлахиздзауыл банымайдзысты. Чемпионат бабӕрӕг кодтой министрадты минӕвӕрттӕ дӕр. Федтой, ерыстӕ куыд цӕуынц, уый, аныхас кодтой архайджытимӕ ӕмӕ эксперттимӕ. Хорз ма уый у, ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ерысты фӕлгӕты фӕсивӕдӕн аразынц сӕрмагонд ахуыртӕ ӕмӕ семинартӕ. Фӕлтӕрдджын специалисттӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕнынц. Мы очень надеемся на то, что Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ йӕ нӕ хӕсыл нымайӕм конкурсы архайджытӕн, уӕлдайдӕр та уӕлахиздзаутӕн, куыст куыд ссарӕм, уый. Чемпионаты сӕйраг нысан дӕр ерыс нӕу, фӕлӕ фӕсивӕд сӕхиуыл куыд баууӕндой, ныфс сӕ куыд бацӕуа, ууыл бакусын. Чемпионат дыууӕ боны цӕудзӕн. Фыццаг бон ерыс кодтой профессионалон техникумты студенттӕ, дыккаг бон та сӕ арӕхстдзинад скъоладзаутӕ ӕвдисдзысты. Кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ та скӕндзысты дыууын ӕвдӕм сентябры. Зыхъуаты Жанна, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.